Audio Jungle. Cascada del Sauce, un sitio natural ideal para el canyoning sin arnés, pero utilizando el casco como equipo de seguridad. Una cinta gruesa y un pozo ya estudiado y analizado llena de adrenalina en momentos de descenso. Audio Jungle. Hasta los más pequeños aventureros y valientes se atreven a este tipo de canyoning en la zona de aventura Los Palmares, con las instrucciones de los guías de Turismo Aventura Táchira The Explorer, que te llevan a conocer todos estos monumentos naturales del municipio Ayacucho. Quedarse en casa los fines de semana no es una opción. La rutina es mortal y perjudicial para la salud. Te invitamos a caminar y refrescarse en los pozos azules y verdes, despejar la mente y meditar un poco frente a una hermosa cascada. Recordemos traer de vuelta la basura. Ella no regresa sola. Así podremos asegurarles un ambiente limpio y fresco a nuestros hijos y próximas generaciones. Bueno, nos encontramos aquí en la Cascada del Sauce, acabando de bajar por una liana. Muy buena y suficiente para aguantar el peso. Fue algo espectacular, algo muy maravilloso, una cascada muy bella y
todo chévere. Los invitamos a Los Palmares a visitar sus pozos, cuevas, cascadas. Los esperamos.